pensaun idozus ninian, ka pensaun sosiál, ne'ebé liga ba ita-nia ferik-katuas sira, liga ba ita-nia ferik-katuas sira, no ema ho defisiénsia. Iha pensaun sosiál liuliu ba ita-nia ferik-katuas sira, ba invalidez hamutuk, iha primeiru trimestre ita selu 10.427, no pensaun sosiál hamutuk 97.359. Portantu, sira ida-ne'e ita mantein nafatin iha segundu trimestre. Ho montante orsamentu hira? Husi primeiru trimestre ita selu ho pensaun retroativa ne'ebé mak husi munisípiu lima ne'e, ne'ebé mak ita la konsege iha selu iha 2024, husi fulan Outubru, Novembru, Dezembru ba munisípiu lima ka neen ida. Ne'ebé mak ita ajusta hamutuk iha primeiru trimestre nian. No orsamentu Fenadauc iha primeiru trimestre ita konsege hasai to'o 33 milhões, 33,8 milhões, ne'ebé mak ita halo pagamentu ba ita-nia pensaun idozu sira. Portantu, iha segunda trimestre ne'ebé mak agora atu akontese tan iha fulan Juñu, entre dia 20 ita bele halo ona, husi banku sira bele halo ona pagamentu, tanba agora banku sira halo ajustamentu ba kalendarizasaun ne'ebé mak atu halo pagamentu iha nivel territóriu laran tomak, iha sentru suku, por volta 100.700 benefisiáriu sira ne'ebé maka atu simu pagamentu pensaun idozu. Ita konfirma ita-nia pesoál ne'ebé maka agora atu koordena hela ho parte notariadu para atu bele kompleta nia dokumentus antes ita submete, ita rekere ba direitu pensaun sosiál ne'e. Tanba saida mak la simu, tanba ninia eleitorál la iha, ninia BI la iha. Portantu, ita atu loke konta bankária. Sistema kona-ba bankária ne'e, loke konta bankária, ita tenke iha billete identidade. Se billete identidade, ita labele konta bankária iha banku. Sistema pagamentu ita liuhusi banku. La'ós ita pesoál Seguransa Sosiál ka Ministériu Solidariedade Sosiál bá selu. Maibé banku sira mak sei selu. Kuandu ita-nia númeru konta iha banku, banku bele bá selu ita-nia direitu. I benefisiáriu lubuk ida ne'ebé maka durante ne'e hetan problema ba asuntu ida ne'ebé maka hanesan. I ita konfirma ita-nia pontu fokál sira ne'ebé maka iha munisípiu no postu sira para atu bele ajuda koordena ho autoridade lokál sira, hodi koordena ho parte relevante liuliu ba notariadu para atu bele fasilita oinsá atu lori pesoas notáriu sira ba suku hodi fasilita kona-ba billete identidade eleitorál sira. Kuandu nia moras, depois de ita liuhusi pontu fokál sira para koordena banku hodi bá selu pagamentu.